Tipra Motha ki! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tini oro tam khailai mani? Hatra ayango, hatra kaisa tuna. Chugo, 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 chugo. Norok je flag kailai tongmani, flag kailai tongmani bisingo je flag kaina hwnkhe to kaisa government ni raida bojak tongo. Norok je flag kaimani omo ki government ni raida maintain khlai da no flag kailaikha? Belai no hambai, chwng je nwng jasing kok sumani abo ni tini ang chwng kok sano. Chwng miyani dino no chwngno je government ni je rules ni mote kheno chwng kaisa bong aro circular rikha chwng. Kaisa permission sanaikha, permission mamani bisingtwi no chwng je sai mankha je 3 foot ni bisingtwi ba 2 foot ni bisingtwi chwng flag tubui manmaya, obo hai ni bisingtwi no chwng chini flag kaimani hingkhe je distance je tongmani je kilometer alada alada khai chwng kwcharo khaiwi abotwi hai kheno maintain khaino chwng flag kaijagwi tongo. Tini oro tamo wngmani? Chwng chini chongmari sokpaikha ba, chwng bana kailaio, chini Kalanpur Bidhan Sabha khapjago, o Kalanpur bazar bo, chwng pura bazar guriwi chini Tipra Mothani bana kailai tonglaio, norok nuk tongkhana bwswk kha swranglaiwi, joto chini warriors rok, Bubagrani warriors rok, chini oro flag chwla bai bwrwi bai chwng flag kailai tong. Aboni bagwino chwng asa khaio chini joto Tipra Mothani warriors tei jara nai tongnai rok norok bo haino o chongmari chini taklaini je 2023 chongmari obo chini thinangni hamkraini bagwi se chongmari, obo chwng MLA montri chanani bagwi chongmari ya, aboni bagwi phaidi.